SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu alaikum warahmatullah. Sa'u pirogiraammankera babbaxxewore hasaamboommona hiittooti? Laa ilaaha illallare jammarroommona, laa ilaaha illallare hasaawame digoofaana yinayi qaagiishsha wossanamiwa kikkise saoommo'nena. Laa ilaaha illallah yinayi woyte hadiisu Jibriili giddo an tashhada an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah yinayi qaaleeti mittee amadame dayino. Mittu manchi isliminna aa wote umikki qaali laa ilaaha illallah yaate. Laa ilaaha illallah yineemmo wote nafiyenna isbaatete yinayiri no. Mittu kaadde mittu ammane yinayi gedeeti. Mayaate woletenni dhara magano baalunni dharu magani wo'mu kaadde halaalu magansi'nayihu mitto ikkasi arragaaggadhate. Lame qaaleeti yinayi. Maganu gobbaano kaphu magansi'nayire wo'manka kaadatto wodanikki giddo fushshite dharaho dihasi'reemmo yite tugatto. Illallah yaatto wote dammo magansi'reemmohu ate callaati teeti. Tawhiidute heelliicho wodanikki giddo tawhiiduyita haqqicho wodanikki giddo kaasatto. Laaltaa galtaa gede dammo waa hayikkisattose. Mittu manchi avokaaticho woyim dammo paappaaya ikkiteyoore atakilte kaasiya ikkiro hiissaa yanna yannate shuqunaawo, way nookkiro waa hayikkisawo, wolere lammo shaqqadore hashaqqishaasire hasidhaaro babbaxxeyore uyinayi. Hakkoye gede ati laa ilaaha illallah wodanikki giddo kaasitto kawa babbaxxeyorinni shuqunatto. Salaatunni babbaxxeyo ibaadinniiti. Laa ilaaha illallah haqqichote yite lai. Mama kaasanteyote? Wodanikki giddo kaasanteyote. Rumushshise bisikki baalu giddo ha'rannoho. Haqqi darchisenna dammo sinaoo mamira bartawo? Ateyi fulte samaye iillitawo. Hakkoyiraati Allah subhaanahu wa ta'ala mathalu kalimatin xayyibatin ka shajaratin asluhaa thaabitun wa far'uhaa fis samaa. Laa ilaaha illallah lawishshiwe faayya haqqicho gedeeti. Hatti haqqichono rumushshise baattote earino. Bubbe dagge milli diassitaasa. Wona yuummo'neti wisho dagge kawa ka'a dirabbishshaase. Shokkishshaasene diwaajjinanni. Kawa qoltaasene diwaajjinanni. Mayira? Asluhaa thaabitun. Rumushshose giddora qolte shanya eo daafira niqniqqi ditawo. Sa'uti ge'rechono, meichono, oosono, baxillaanchuno, xalaatuno daroche tattayise guda yaattokkira wa far'uhaa fis samaa. Darchise iimira fule ha'rino. Sinise kuni iimira fule ha'rino. Hellakkoteno hasi'rino, maahono hasi'rino face dadhannose. Dichaalama. Hatti haqqicho disammite heedhaa dammo. Tu'ti ukulahaa kulla hiinin. Yanna yannasera aa noosere uyitawo. Mitto yannano xeenu ajino daafira tayixe laashshi dino dinayi. Xeenu bati'rino daafira tayixe laashshi giggile bai dinayi. Arrishshu bati'rona qoorteo dinayi. Tu'ti ukulaha kulla hiinin. Wo'manta yannara hasisa hasamaare isi aani laashshitaare uyitaare diru du'ma uyitanno. Allahu akbar. Tenne haqqichooti wodanu giddo kaasse yino Maganu. Hakku ayeti yinira ikkiro hatti ayetino laa ilaaha illallaati. Mittu muslima ikkino manni laa ilaaha illallah yino manni babbaxxewo tenne hasaambummori baalu babbaxxisirono isiwii hasama danchimma, isiwii hasantaata amilkono ikkito, isiwii hasantaata babbaxxitewota olliisira, gobbasira, galtesira, ilasira, minaannisera, ilasera, olliisera, beetesabesera assitaa danchimma gedensira dikkawo. Sa'eno Allahara assitaata amilkose babbaxxewo qarri dioolaase. Mayira? Asluhaa thaabitun noa giddora hadhewo laa ilaaha illallaati. Babbaxxitewori dagge maccate cancitaari maaseno dikkino. Babbaxxitewori wolewa heedhe qiphissaari maaseno dikkino. La'aare dinose. Asluhaa thaabitun laa ilaaha illallah giddosi hariwona. Hakko daafira hatte laa ilaaha illallah yii manchi qaxxale mitte yaa noositino. Wona yuummo'neta mitte affinoyi? Laa ilaaha illallah yaa halaalu magansi'nayihu Maganoho yite masakkaritto geya Maganokki magansi'ra hasiissahe xa. Maganokki magansi'ra hasi'rate dammo mayi hasiisaahe? Nabiyyichu ammana noohe. Maganokki magansi'rate Maganu ayetiro egensiisiyonkehu, Maganu yaa ayetiro ane ma asseworo ane aana ma wulati noosiro aninnate afisiisiyoehu ayetiro kalaqaanchu Allah ikkasi egensiiseehu nabiyyichu nooe. Hakkoye nabiyyicha masakkarate. Hakku nabiyyichino ayeti? Nabiyyu Muhammadiiti sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyaate baete daggaa pirogiraame xaande hasaambeemmo Maganu worinkerona xa kayinni koye laa ilaaha illallah wa anna Muhammadur rasuulullah yine ka'ne Jibriilira kullihu Nabiyyu Muhammadi Magano hiittoo magansi'reemmoro, Maganu maganimmasi afeemmohu, Maganu anewiinni ma hasi'raaro, Maganu haqi ane aana mayi nooro zirzirete kulaera soyinosihu Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadi Maganu soqqamaanchooti yee masakkarate. Masaratete tini. Onte masarate giddo mitte masarate tenneeti. Laa ilaaha illallah yee mittu manchi masakkare Muhammadur Rasuulullah yaa hoogiro isliminnisi diwo'mawo. Mittu manchi Maganu magansi'reemmohu Allaha mitto yii wote, ani magansi'reemmo doogo rosiisaera dayinohuno Nabiyyu Muhammadi Maganu soqqamaanchooti yee masakkara noosi. Xeertowa adhinikki haranchu Sidaaminyinni. Nabi Muhammadur Rasuulullah yaa Maganu soqqamaanchooti. Maara soqqame yottoro ani Magano hiittoo magansi'reemmoro, anewi Maganu hiittoo amilko hasi'rannoro, ani Maganoho ma ikkammora hasi'rannoro, Magani haqo, Maganu haqi ane aana maati, ani hakkoye haqa wonshummoha ikkiha ikkiro Maganuwa mayi nooe? Tenne zirzirete kulaera dayinohu Nabiyyu Muhammadi Maganu soqqamaanchooti yee masakkarate. Wona yuummo'neta tenne sa'u pirogiraamera yuummota habbinoonte. Masakkara yaa la'ne, anfe, basesera afammoyirichooti. Ninke Muslimoota masakkarreemmo woyte Maganu ma assiyonke? Shuhadaa'a assiyonke, misikkire assiyonke. Samayete masakkarreemmore asse dooriyonke. Lai. Isi mittimma masakkarreemmore ikkinummo la'noommokkire xeertote. Ayeti afoo maati afoo kuni? Maganu soqqamaanchinni ammanne Nabiyyu Muhammadimmanni ammanne Nabiyyu Muhammadi soqqamaancho ikkasi ammannoommo daafira Nabiyyu Muhammadi haa're dayinoti wo'manti halaaleho yine masakkarroommo. Nabiyyu Muhammadi Allaha magansi'nayihu Allahaati yee kulino. Ee halaaleho yinoommo. Loosi'rattota ga'a wulatakki afi'ratto nonke. Ee halaaleho yinoommo. Reyitini ka'aanni reyitine ka'ine heedhine waamma hee'neennanne xa'mo noo'ne noonninke. Ee halaaleho yine adhinoommo. Dancha loossiniro jannatu noo'ne noonninke. Ee halaaleho yinoommo. Busha loossiniro jahanname noo yino. Ee halaaleho yine adhinoommo. Tini baala dirinke dille dila'noommote. Nabiyyu Muhammadi abbewonke sokkanni adhine ammanne masakkarre wolu dharaho yaannohu dayiro dee'ni yine morommeemmo mannaati. Ajaa'ibatal qudra gammati yanni laoottookkirira iilloottokki pirogiraame aana ate xeertidhe tenne gooddo badheenno togoori no yine kulleenna halaaleho yite ammanatto gede. Mitto barra Nabiyyu Muhammadi mayinoro affinoonni? Makkate fule Safa yinanni basera Makka marroommokkire wo'manke lede lede massonkena Safa yinanni gooddo aana fule woshshi. Jarana xalaatu worrario'nena iille iille yinanni bashsho iille yinanniti dino iille yinannihu gede woshshi. Hizbe fiidhe fultu. Jarana yii. Abii Lahabioo ayeoo fiidhe fultu. Jarana, te konni ilaali badheenni xalaatu daye kabbabe noo'ne yuummoro ammantinaeni? yee xa'mi Nabiyyu Muhammadi. Ee ate ammanneemmohe, xaa geya kaphite diegennootto, coyi'rattori wo'munkuri halaalehona ammanneemmohe yitusi. Maahoyyena konni roorrore kulo'neni? Maganu mittu amma'na hoogginiro sioole noona. Maganu amma'nitiniha ikkiro gennete noona. Nasse'ne gatisse. Sioolete yinanniri kabbaade hakko xa yeemmo'ne xalaati roorrohona. Beetto'ya Faaxuma, adasino Safiyya, mitto mittonka woshshe, hakko barri sioole gatisaa'nehu dinona. Ani kaa'leemmo'nehu fiixoomitte techotellana. Hakko barri gatissaa'neti Maganu mittimma ammanate masakkaratena. Maganu mittimmanni ammantine ka'ineentinni nasse'ne gatisse yee woshshi. Maganu ammantiyori halaaleho yitu ku'ri mayitiro affinoye? Macharaaroottota anfummookkinniiti bashsho Muhammadi labbeennanke dangoommo yitu. Lai. Hiit wona tenne alamere kuleemmo'nero kulummoro diammantinanni yiti yii yannara mayitu? Ammanneemmohe kaphite diegennootto yitusi. Ga'a gatota kulita mayita affino mayitusi affinoe? Macharaaroottota danfoommo yitusi. Tabballaka yita hadhu. Ba'ne atera ikkitota xonta hadhu. Macarrashu ayi bairo diaffinoonte taarikena. Xa tewo ninke muslimootu Maganu ammantewo mu'minooti Maganu ammantewo amma'nite noo borojjooti. Di illete la'eoreti ammantaano. Magansi'nayihu Maganu no, gatisaahu Maganu no, faradaahu Maganu no yite nabiyyaate kultunke yannara ee addaho yine adhinoommo. Kapha kaphoote tumannooti ledo dikaphinoommo. Taada Magano magansi'rate yendaande hayimaanootera mayi hasiisaasero afoo? Rosiisaahu nabiyye hasiissaase. Hakko daafiraati Nohee jammare Allah yanna yannate nabiyye soyino hizbete. Mayira? Maganu ma hasi'raaro daffinoha hizbe. Mannuyti surre bikka afidhino. Bikki bikkisi ale sa'e assabe dichaaltawo. Tenne gooddora badhee noore diaffawo. Hattee samayeti alee noore kulaankehu ayeti? Nabiyyaatete kultaankehu. Hattee kulara dayino nabiyyu Muhammadi Maganu soqqamaanchooti yee ammana Laa ilaaha illallah mitte zarfeseeti. Garramaa'neri laa ilaaha illallah mitte masarateeti yinummoro Muhammadun Rasuulullah yaa umise mitte masarateeti. Kayinni isliminnu daggewoti yittooti lame mitteenni bandiikkinniiti masakkarrayo. Leellaa noo'ne yoommo gari. Anta shahada an laa ilaaha illallah mite yineeti kiirroommo. Wa tuqiima salaata lame yineeti kiirroommo. Inde Muhammadun Rasuulullah yaa umise dichaaltino masarateeti. Mayira mitte ise axxaammarre salaata hojjinni salaatunni salaatunso Nabiyyu Muhammadin nabiyyu soqqamaancho ikkasi masakkara roortawo. Leellaa noo'ne Sidaaminyi'ya. Salaatunso salaatu higgenso woy masaratenso Nabiyyu Muhammadi soqqamaanchimma masarate roorta ittoro Nabiyyu Muhammadi masara soqqamaanchimma masarate roortawo. Mittu manchi sagadasi albaa, soomasi albaa, assi'raarira baala albaanni Nabiyyu Muhammadi soqqamaancho ikkasi masakkara noosi. Hattaa Maganoho sagadakki albaa, taada Maganu soqqamaancho ammanittaakki ayi kuliyohe gari sagada? Maganu soqqamaanchi natikki ammanittokki ayi kuliyohe gari sagada? Taada Nabiyyu Muhammadinni ammana salaatu roore ikkituna Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah mitene maara kiirrummo yiniro misxire noose yitaa olamaootu. Mayira Magano magansi'ra chaallayikki daafira Muhammadi kuliyo doogo calla ikka hoogi geya amilko amilko di''ikkitanno. Lamu mimmituyi baxxa dinonsa. Maganu so Maganu mittimma ammananna Maganu soqqamaasine Maganu mittimmara rosiissara daggiyori Nebiyye ikkansa ammana babbaxxa dinonsa. Leellino'ne gede lawaae. Hakko daafiraati rukne assine hojji hojji dikiirroommonsa. Mitte haymaanooteno nabiyye rosiissuukkinsa uminsa lawewonsa gede Magano magansidhe dichaaltawo. Alazzamma nabiyyaatete da waaga bise ikkitannoha Nohe dayino hizbesira Magano hiittoo magansi'ra noonsaro rosiise ariyo. Abirahaami dayino Magano hiittoo magansi'ra noosiro hizbesira rosiisi ariyo. Museno, Yesuusino, Nabiyyu Muhammadino, mereeroho noori Yooseefihu aeoo yinayiri baalunku yanna yannansara ma rosiisse adhiyo? Maganonsa hizbe hiittoo magansi'ra noonsaro, Maganu maa hasi'rannoro insawiinni, Maganu halaali ninke aana manchi beetti aana mayi nooro, hakkoye haqa woshshiniha wonshiniha ikkiha ikkiro borojjisira Maganu mawulata kaffalaaro rosiissara daggino. Taada Muhammadun Rasuulullah yinayi qaali haransine la'nummoro mayaate? Muhammadi yinayi manchi Abdalli beetti Arabete giddo ilame lophinohu alamete baala soqqame dayino Maganu soqqamaancho ikkasi masakkareemmo yaatto. Huluullamitto garramaadhena mitto barra Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mittu manchi ledo moromantu. Mittu manchi moromi. Nabiyyu Muhammadi gaala hidhe manchoho ikkiyo naxibenni tawo yaa raa tawo. Afa hee're nabiyyichu mannuyiwa dayiti jarana ayeti ani togo yaanna ko manchi moromeyoena ayi masakkarannoe yaanno. Baalunku sammituta mittu ani masakkareemmohe yii. Mayite ati togoore loosattokki gede masakkareemmohe yawo. Hiitto affe masakkaratto yaannosi. Eddee laoommokki Maganire kultaa noottoehu Laoommokki jannatere kulteenna ammanoommohu, laoommokki sioolere kulteennae ammana noommohu, konni shiimurichira hiikke xaraxxareemmohe ammaneemmohe yii. Ati halaaleho lame imnate ammanootto yiisi Nabiyyu Muhammadi. Lame jawaatate imnatekki. Tewono ninke jannatu no yinonke halaaleho. Jahanname no yinonke halaaleho. Reyote duumba ka'a no yinonke halaaleho. Maganu mitto barra la'inanni jannatu giddo yinonke halaaleho. Ammanneemmosi. Tenneeti Nabiyyu Muhammadi sokka. Konne qaale masakkarrummo wote mitte hasiissaa xa wolewa tashagaaggarreemmo. Nabiyyu Muhammadi ninke aana ninkera assa noosiri maati? Ninkera manchi beettira assa gabba'aasiri maati yinummoro mittoreeti. Hakkuno maati? Maganuyiwi daggiyo sokka gatisiikki, xeisiikki, qorxisiikki ninkera kulate. Wole abbaabaalenni xaqqamaare baala kuni xaqqamaa'nena loosse yee seejjate. Goddaasaankere wo'mankare kuri bushahona agurrie yaate. Yino diyino Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yee gudi hariyo. Mitturi digatiyo seejjiikki gigattori horo dino. Hattaa Salmaan al-Faarisi ma yaanno radiyallahu ta'ala anhu ceicho iima buubbaatino digattiyo misxirese maatiri kuliikki gedi saio. Hattaa shumate mine e'ne ka'ne ofollineemmo gara kullonkeya. Mitturi gatinsonkeri dino Nabiyyu Muhammadi seejjenkeriyo. Tenne alame aana hee'neemmo gara polotikano ikko manfasaawe guuzono ikkito ekonomaaweno ikkito mahbaraaweno ikkito wo'manta seejjenkeriyo. Fajazahullahu khayran anna wa bil islam. Atino anino ko qaale masakkarreemmos. Taada isi haqi ninke haqi Nabiyyu Muhammadi aana Maganinkewi daggiyo sokka xeisiikkinna gatisiikki ninkera iillishate yinummoro isi haqi ninke aana maati? Isi haqi ninke aana maati? Leellaa noo'ne? Isi haqi ninke aana maati yinanni naxiwe iillineemmona Nabiyyu Muhammadi majammara ayetiro dambete afootto. Nabiyyu Muhammadi Abdalli beettooti. Ilammohu Makkateeti. Hee're higge loosanni reyinohu Madiinateeti. Egennosi sokkasi damoteho alamete iilliteho. Mittu minino digatanno ane sokka iillituukki yino Nabiyyu Muhammadi. Mama hee'reeti afoo? Shiimu mannooti gamba yite noo yannara Madiinate. Teho Islaamu nookki gobba, Nabiyyu Muhammadinnate masakkartaakki gobba alamete aana kiiro ajanna batira heedhona mittu minino dino teho. Wo'manti gobba affino. Hakko barra isi coyi'rino ta'ammire wo'mankawa iillitino. Hakku Nabiyyu Muhammadi lemiina sase diro da'wate aana keeshshino. Manna lemiina sase diro wo'ma sabbakino. Lemiina sasu diri sayisino sokka kayinni alame xaa geya xinaatete iillitinokkiha Islaamuno, Islaa'minokkihuno, baxillaanchuno, giwaahuno, Islaaminna hunarano hasi'raahuno wo'munku hakkoye lemiina sasu diri giddo sayisino sokka xinaate aanaati noohu. Konneeti nabiyyichinke. Konneeti Nabiyyu Muhammadi. Isi haqi ninke aana maati? Qaxxaltaa porogiraame xaandeemmo. Keeruu keeshshe'e. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghayrullah Nuri Muhammad Sallallah la ilaha illallah. SMM Xaphooma soorrora.